Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи хӑна Пӗтӗм тӗнчери Кокель ячӗллӗ пленэр йӗркелӳҫи, Союзлӑ патшалӑх общество палатин пайташӗ, профессор Владимир Васильев. Сывлӑх сунатӑп, Владимир Александрович. Сывлӑх сунатӑп, Татьяна. Утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче Пӗтӗм тӗнчери 11-мӗш Кокель ячӗллӗ пленэр вӗҫленчӗ. Вӑл ҫулсерен Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Турхан ялӗнче иртет. Эсир ӑна йӗркелекене шутларатӑр. Каласа кӑтартӑр-ха, Владимир Александрович, ҫак пленэра йӗркелес шухӑш сирӗн хӑҫан ҫуралчӗ тата ӗҫе эсир мӗнрен пикентӗр? Чи малтанах ман каласа хӑварас килет, пленэра ирттерекен эпӗ ҫеҫ мар. Унта пленэра ирттерекене малла куратпӑр. Вӑл питӗ нумай ҫын хутшӑнать, пысӑк командӑпа. Сирӗн ыйту ҫине хуравланӑ чухне ҫакна каласа хӑварас килет. Пленэр ирттересси Чугуев хулинче Украинӑра Репин пленэрне ирттернӗ чухне 2006 ҫулта шухӑш кӗчӗ. Ун чухне Виктор Иванович Ковтун, вӑл чӑваш халӑхӗн питӗ пысӑк тусӗ, пӗтӗм тӗнчипе паллӑ хальхи тапхӑрти ӳнерҫӗ тесен те пулать, калама юрать. Вӑл пирӗн Турхан ялӗн тава тивӗҫлӗ гражданинӗ. Вот вӑл калать, Владимир Александрович тет, Репин Кокелӗн вӗренекенӗ пулнӑ, вӗрентекенӗ пулнӑ. А Кокель унӑн питӗ лайӑх вӗренекенӗ пулнӑ. Чугуевра тахҫантанпах иртет Репин ячӗллӗ пленэр. Айта эпир те Турхан ялӗнче, Кокель ҫуралнӑ ялта, унӑн ячӗпе пленэр ирттерме пуҫлатпӑр терӗ. Вара 2007 ҫултанпа пирӗн пӗрремӗш пленэр Турхан ялӗнче уҫӑлчӗ. Каласа хӑвармалла, вӑл пуҫланнӑ чухнех Раҫҫей, Украина, чӑваш ӳнерҫисен пленэрӗ пулчӗ тесе тӑма юрать. Тепӗр ыйту малалла каятпӑр вара. Вот эсир каласа хӑвартӑр ӗнтӗ, чӑваш ҫӗрӗ ҫинче 11 ҫулта 100 ытла сӑрӑ ӑсти пулса курчӗ. Унта хамӑр тӑрӑхри ӳнерҫӗсем ҫеҫ мар, Раҫҫей тулашӗнчен те вӑл Беларуҫ, Украина тӑрӑхӗнчен те ҫитеҫҫӗ. Вот тӗрӗсех калар, пленэра туслӑх кӗперӗпе танлаштарма пулать. Анчах та юлашки вӑхӑтра ҫак Украинӑпа Раҫҫей хушшинчи ҫӑмӑл мар лару-тӑрӑва пӑхас пулсассӑн та ҫак Украина тӑрӑхӗнчен те ӳнерҫӗсем килеҫҫӗ, вӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вот ҫакӑн пирки мӗн каласа хӑварма пултаратӑр эсир? Пирӗн пленэр вӑл халӑх дипломатийӗ форми те пулса карӗ. Мӗншӗн тесен паллӑ, ҫак Украинӑпа Раҫҫей хушшинчи кирлӗ мар, тискерлӗ пулӑмсене политиксем туса пыраҫҫӗ. Порошенко, унӑн ытти командисем туса пыраҫҫӗ. А ведь Украина халӑхӗ пач урӑхла шутлать. Вара ҫавӑнпа та паянхи пирӗн кӑҫалхи пленэра хутшӑннӑ Украина ӳнерҫисем те вӗсем килни, паллах, сӑмахсӑрах калать халӑхсем туслӑха ҫирӗплетесшӗн, халӑхсем пӗрле пуласшӑн, малалла та пӗрле алран алӑ тытӑнса вӑрҫӑ халӑха кирлӗ мар. Вӑрҫӑ вӑл вӑрҫӑ ҫинче политиксем ҫеҫ пуянланаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Владимир Александрович, пленэр ӗҫне пӗтӗмлетнӗ май вӑл Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче иртрӗ. Унта хам та пулнӑ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Константин Яковлев ӳнерҫӗ музейне уҫма 6 миллион тенкӗ уйӑрнине пӗлтерчӗ. Ҫав эп ӑнланнӑ тӑрӑх ӗнтӗ ҫав музей уҫӑлсассӑн пленэра ку таранччен миҫе ӳнерҫӗ хутшӑннӑ, вӗсен пӗтӗм ӗҫне ҫавӑнта курав йӗркелемелле пулӗ. Вара ҫав ӗҫсемпе эпир хӑҫан киленме пултаратпӑр-ши? Питӗ лайӑх ыйту, шухӑшлаттаракан ыйту пулчӗ. Хуравӗ ҫав пек пулать. Чӑнах та, культура министрӗ Константин Геннадьевич Яковлев палӑртса хӑварчӗ, 6 миллион уйӑратпӑр тесе Кокель ячӗллӗ музейне аталантарма тесе. Тӗрӗссипе каласан, ӑна тӗпрен ҫӗнӗрен музей тӑватпӑр. И ҫавна та каласа хӑвармалла, 6 миллион вӑл 18-мӗш ҫул валли ҫеҫ. 19-мӗш, 20-мӗш ҫулсенче тата улшар миллион е ытларах та хутӑштараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир 2020-мӗш ҫул тӗлне Чӑваш Республики автономи 100 ҫул тултарнӑ тӗле тата Алексей Афанасьевич 140 ҫул тултарнӑ тӗле тӗпрен илсе ҫӗнӗ музей уҫма. тӑрӑшӑпӑр. Юлашки вӑхӑтра питӗ нумай Раҫҫейпе Беларуҫ хутшӑнӑвӗсем пирки калаҫаҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Союзлӑ патшалӑхӑн общество палатин пӗрремӗш съезчӗ те иртрӗ. Унта эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх 200 чи паллӑ ҫынна кӗртнӗ. Ҫав съезда. Вӑл шутра Чӑваш Енрен пӗртен-пӗр ҫын эсир те. Каласа кӑтартӑр-ха пирӗн куракансене ҫак палата вӑл мӗнле тӗллевпе йӗркеленнӗ? Унӑн мӗнле-ха чи пысӑк тӗллевӗ вӑл хальхи вӑхӑтра Раҫҫейпе Белорусси хушшинче уйрӑлас текен, уйрас, туслӑха аркатас текен вӑйсем пур. Вӗсем, каласа хӑварас пулать, пирӗн ҫӗршывра та ытларах пирӗн Раҫҫейпе Белорусси тулашӗнче. Ҫакӑ палатӑна йӗркелени хӑвӑртрах йӗркелеме пулӑшрӗ Раҫҫейпа Украина хушшинчи ҫакӑн пек тискер хутшӑнусем пулса кайнишӗн. Мӗншӗн тесен, пӑхӑр-ха, никам та калама пултарайман вӗт пӗр 3-5 ҫул каялла эпир ҫакӑн пек вӑрҫӑпа пулса каять тесе туслӑ халӑхсем хушшинче, шӑллӗпе пиччӗшсем хушшинче, украинсемпе вырӑссем хушшинче ҫавӑн пек арканса кайма пултарать тесе. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн ҫак туслӑха Раҫҫейпа Белорусси ҫӗршывӗ хушшинчи, Раҫҫейпа Белорусси халӑхӗсем хушшинчи туслӑха аркатас текен вӑйсем пуррине шута илсе ҫакӑн Раҫҫейри тата Белорусси паллӑ ҫыннисем ҫак тытӑма, союзлӑ патшалӑха шалтан, халӑх енчен, халӑхсем енчен, халӑх дипломатийӗпе усӑ курса тата ҫирӗпрех ҫирӗплетес, йӗркелесе ярас кӑмӑлпа йӗркеленӗ. Эпӗ шутласа пӑхрӑм малтанах съезда ҫитсен ҫакна та каласа парас килет. Эпӗ съездра ларнӑ вӑхӑтра хама хам даже ҫавӑн пек ыйту парап. Вова, теп, хуть тӗлӗкре мар-и, теп, эсӗ чӑнах ку ҫак паллӑ ҫынсем хушшинче ӑнсӑртран лекмен-и тесе. Ҫавӑн пекех шутлатӑрӑм та, кайран шутлатӑп та, ӑнсӑртран ним те пулмасть. Мӗншӗн ку палатӑна суйласа илнӗ чухне пӑхнӑ ҫынсем, кашни ҫын ҫак Раҫҫей халӑхӗпе Белорусси хушшинчи халӑхсене мӗнле ҫирӗплетме тӑрӑшнисене сӑнаса пырса курнӑ иккен. Эпӗ пӑхрӑм та кайран киле таврӑнсан пӑхрӑм та, манӑн 20 ытла ӗҫ Раҫҫейпе Белорусси хушшинчи ҫыхӑнусем пирки. Ҫак пленэр ирттерни те ӗнтӗ ҫакӑнтах вӑл хутшӑнать. Паллах, пленэр ирттерни те, виҫҫӗмӗш ҫул уже пирӗн пата Белорусси ӳнерсем килни те, Белорусси телевиденийӗпе усӑ курни те и наци телевиденийӗпе е наци радиопе тухса калаҫни те вӗсене курӑнмасӑр иртмен. Эсир шутласа пӑхӑр, вот эпӗ Белоруссипе ӗҫлеме пуҫланӑранпа, 15 ҫултанпа наци телевиденийӗпе ҫеҫ эпир миҫе хут тухса калаҫнӑ Раҫҫейпе Белорусси хутшӑнчи, Чӑвашпа Белорусси хутшӑнчи хутшӑнусене ҫирӗплетес, ҫыхӑнусене ҫирӗплетесси пирки. Ҫапла вӗт-ха. Вот пӑхӑр-ха, Михаил Васильевич Игнатьев та пирӗн хальхи куравра пулчӗ. 3 ҫул каялла, 2 ҫул каялла пирӗн барда Турхана пынӑ чухне те вӑл ун чухне Белоруссинчен килнӗ. Мӗнле вӑл вӗсемпе хаваслӑн ҫавӑн пек калаҫрӗ и хамӑр ҫыхӑнусене ҫирӗплетес пирки калаҫрӗ. Вӗт-ха унта вӑл ӑнсӑртран мар Белоруссипе чӑваш халӑхӗ хушшинче. Сӑмахран, Белорусси президенчӗ хӑйӗн сӑмахӗнче Михаил Васильевича Игнатьева Чӑваш патшалӑхӗн ертӳҫине йышӑннӑ Минскра йышӑннӑ чухне каласа хӑварчӗ, чӑваш халӑхӗпе Белорусси хушшинче питӗ нумай пӗрлештерекен япаласем пур терӗ. Аха. Владимир Александрович, ҫак Беларуҫ Республикипе Чӑваш Ен те тахҫанах тачӑ ҫыхӑнура. Пӗлтӗр, сӑмахран, Беларуҫ делегацийӗ пирӗн тӑрӑха килсе кайрӗ. Ларӑва хутшӑнакансем наукӑпа техника, суту-илӳпе экономика, культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси пирки калаҫрӗҫ. Ҫак хутшӑнусене ҫирӗплетес тӗллевпе малашне мӗнлерех ӗҫсем тума палӑртнӑ? Татьяна, эсир питӗ тӗрӗс палӑртса хӑвартӑр. Манӑн ҫакна ҫеҫ кӑшт каласа хӑварас килет. Эпӗ общество палатӑра пайташӗ пулнӑ май унта культурӑпа тата вӗрентӳ комиссийӗсенче ӗҫленӗ май мана ытларах ҫавсем ҫывӑх. Паллах, эсир тӗрӗс палӑртса хӑвартӑр, Белоруссипе чӑваш халӑхӗ хушшинче ҫыхӑнусем тахҫанах пыраҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче мӗнле. пулнине. Тата эпир ҫак малалли ҫыхӑнусене культура енчен ҫирӗплетсе ытларах ҫирӗплетесшӗн. Эсир палӑртса хӑвартӑр, Кокель пленэрне терӗр, Беларуҫ художникӗсем те, ӳнерҫӗсем те хутшӑнчӗҫ терӗҫ. Вот эпир ҫак пленэра ҫирӗплетсе, анлатса тата анлатса пырасшӑн. Пӗтӗм тӗнчипе паллӑ халӗ Славянский базар теҫҫӗ ирттереҫҫӗ Витебск хулинче. Эпӗ те ӗмӗтленетӗп, Кокель пленэрӗ теп малашне ӳлӗмрен ҫавӑн пекех вырӑн пулса тӑрӗ. Турхан ялӗхӗ, Турхан тӑрӑхӗ, Патӑрьел тӑрӑхӗ, Чӑваш Ен тӑрӑхӗ Белоруссипе Белоруссипе чӑваш халӑхне, Раҫҫей халӑхсене пӗрлештерекен площадка пуласа тӑрасса эпӗ ӗненетӗп. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ тата эпӗ каласа хӑварасшӑн тепӗр проект вӑл фильм ӳкересси сӑмахран. Эпир кӑҫал экрансем ҫине тухрӗ пирӗн наци телевиденинче июнӗн 22-мӗшӗнче вӑрҫӑ пуҫланнӑ кунне наци телевидени «Шагнувший в бессмертие» вилӗмсӗрлӗхе пуснисем ҫинчен фильм кӑтартрӗ. Вӑл вӗт-ха мӗнле пысӑк ӗҫ пулчӗ. И ҫав ӗҫе эпир малалла Белорусси кинематографисчӗсемпе, Белорусси ученӑйсемпе тата малалла тӑсса пырасшӑн. Ҫавӑнпа пирӗн плансем пысӑк. Ӗҫсем нумай. Ӗҫсем нумай. Пирӗн пата вара вӑхӑт тупса килнишӗн сире питӗ пысӑк тав. Тав, Татьяна. Чунтан, кӑмӑлтан питӗ пысӑк тав пурне те, куракансене те. Мӗнех ӗнтӗ, хаклӑ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗнпе паян Пӗтӗм тӗнчери Кокель пленэрне йӗркелекенӗ, Союзлӑ патшалӑх общество палатин пайташӗ, профессор Владимир Васильев пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.